В бой! В бой! Рикошет. С прохождением боеукладки. Есть попадание. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. пробил. Уничтожен. Танк уничтожен. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена. Бой начинается. Попадание. Есть пробитие. Не пробил. Пробитие. Пробитие. начинается. В бой! Броня не пробита. Рикошет. пробита, движение невозможно. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница сбита, движение невозможно. Повреждена рация. Радиус связи снижен. В бой! Переводчик контужен. Танк уничтожен. Критическое повреждение двигателя. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. ракеты. Шанс разрыва увеличен. В бой! В бой! невозможно. Вирусная угроза была обнаружена. Бой! увеличен. Заряжающий контужен. Скорость перезарядки снижена. Пробитие. Повреждён бак. Гусеница сбита. Движение невозможно. Танк уничтожен. В бой! Рикошет. Есть пробитие. Не пробил. Танк уничтожен. развития.